sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach. Ei gwallt yn ddu, ei wallt yn brwn, a tecwyn yn ei law. A beth sy'n eistedd ar y to, ar bwys y shifne fawr. Awr i blant, awr i blant. Helo! Helo! Dewch yma, dewch i weld. Awr i blant, o mae'n awr i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Gemau, straeon, ryddhau a chaneuon gallai dysgu am fyw. Dim ond lle ti'n byw. Awr i blant yn sbesial i chi, os ydych chi yn cael hwyl a sbryw. Ymunwch gyda ni ar ddydd Sul, Rhagfyr yn 19. Am 3 o gloch ar sianel YouTube Mudiad Efengylau Cymru. Cyfoes!